Sampi kitai. Tuhan kami minta Nuan bejaku ngagai kami. Ulih saup Roh Kudus Nuan buka telenga sila pending ruang ati ruh semengat kami ke deka ninga lalu ditupi enggau jaku Nuan. Nyelai saup kami ninga, mereti lalu diidupka oleh jaku Nuan. Nya alai berekat ke mulut dilah nyawa tu ulih Roh Kudus nuan mansut ke jaku nuan ke patut didinga kami. Nya alai Apai bejaku ne diatu, kami nembiak ne udah besedia deka ninga. Ulih Jesus Kristus kami besampi. Amen. Sehari tu hari Pentikos kitai betemu baru lalu arap ke semua kitai bela lantang magang. Bala ke bisi udah mulai kediri begulai enggau diri sebilik, diri serumah, bala ke enda ulih pulai diau ngenat kediri mega kitai enggau bala orang ke bisi enggau kitai ke diatu. Nya alai meri basa enggau tabi shalom ngagai semua bala kitai ke ulih enggau live streaming Spiritual Communion ba Hari Pentikos. Enggau mantar gawai Dayak ke pagi tu. Pentikos nya jaku Gerika ti nyebut ke 50, iya nya 50 hari udah gawai Paska. Pentikos tu gawai abis ngetau ti disuah ti suah disebut Feast of Weeks tauka gawai buah bungas. Tu mega ari diau lalu orang Judah ari pupu menua datai ngenjuk pemeri ari asil umai sida ti bungas ngagai kaba di Jerusalem. Tu dikereja sida enda kenyau ari kelia ba maya sida ke agi ba menua puang ba Adat Moses ba Ulang Adat bagi 16 ayat 16 ke endur sida iya enggau ati gaga mai utai ti diketau sida ngagai langkau sembiang awakka diberekatka Tuhan. Tu mega nanda musin bunga tauka musin spring ke udah abis lalu musin panas pan baru datai. Sehari tu mega hari mantar Gawai Dayak ke nyadika gawai abis ngetau ke bansa kitai. Tu meh gawai endur beterima kasih. Pegila Gawai Dayak ke nyadika pun taun umai bansa kitai ke idup ari umai kenyau ari kelia. Pentikos tu mega nanda entara pengujung musin Easter lalu lepas tu kitai ka masuk musin Trinity. Penatai Roh Kudus ba hari Pentikos tu kelia endang udah dinabi ke Nabi Joel munyi ke ba sebut Peter tadi lalu pia mega endang udah dipadah ke Jesus sebedau iya niki ke serega iya ngasuh sida murid iya nganti Jerusalem nganti kuasa ke dikirum ke iya. Penyaup ke datai ari serega, udah nya sida ke meri sida kuasa kena sida bejalai meritaka Injil ari Jerusalem, Judea, Samaria ngagai semua buntut sukut dunya. Lalu hari Pentikos tu kelia nyadika hari pengada gereja, lalu sida ke nerima Jesus maya nya kelia lalu nyadika ketau buah bungas. Ke semengat mensia tama dalam Perintah Allah Taala. Lebuh sida rasul ke nerima Roh Kudus, sida lalu berengkah bejaku ngena jaku ti nyelai, iya nya jaku bansa bukai. Orang bansa bukai ke tekenyit um ninga sida iya bejaku ngena bansa ngena jaku bansa sida, taja pa sida rasul empu ke nyebut jaku nya enda nemu utai ke disebut diri. Tu meh nyadi ketanda pun Perintah Allah Taala ke deka belabuh ngerembai ari Jerusalem ngagai bansa bukai. Tu mega nyadika pemun Jesus Kristus berengkah bekereja ari serega ulih kuasa Roh Kudus nengah gereja iya ba dunya tu. Nyadi jaku ajar pagi tu dibagi ngagai dua iti bagi. Digaga aku ngena dua ngena dua P. P Penatai Roh Kudus enggau P Pengawa Roh Kudus. Penatai Roh Kudus. Ba batang pengarap Kristian tauka Nicene Creed, kitai nyebut, Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Roh Kudus tu siku ari Allah ti Triniti. Iya sama pangkat, sama penuduk, sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Pemungkal bagi satu ayat dua madahka iya endang enggau ngaga dunya tu kelia. Ba Injil John bagi 20 ayat 22 ke udah dibacha kitai tadi, lebuh Jesus ke ngayanka diri ngagai sida rasul iya, udah iya ke angkat idup baru, iya ngesuhka seput lalu bejaku, Terima meh Roh Kudus. Ditu kitai merening ngagai Pemungkal bagi dua ayat tujuh ke nyebut, Udah nya Allah Taala nempa mensia ari amau tanah lalu ngesuhka seput pengidup ke dalam lubang idung iya, lalu mensia nya idup. Ari kesuh seput Allah Taala, mensia nemu enseput lalu idup. Ditu Jesus meri tanda ngagai sida rasul iya ke deka nerima Roh Kudus ba hari Pentikos munyi ke udah dibacha kitai tadi. Nya mega pengangkat Jesus ari mati, ti magi penyanggup lama ari penyanggup baru, lalu nyadika tanda pengidup lama ti berengkah ari kesuh Allah Taala ngagai Adam kelia, diatu deka nerima pengidup ti baru ulih kesuh seput Anak Iya Jesus Kristus ti pulai idup baru ari mati. Ba bup Ezekiel, lebuh Ezekiel ke begenera meda lebak ti penuh ulih rangkah tulang mensia, ba Ezekiel bagi 37 ayat 9, dia iya ninga Allah Taala bejaku, Padah ngagai ribut, Tuhan Allah Taala ngasuh iya bejaku ari semua endur, lalu kesuh seput, lalu kesuhka seput ngagai semua rangkah nya ngambika sida idup baru. Tu mega gaya semengat. Tu tau nyadika gaya semengat orang tu meh gaya semengat orang bansa Israel ke udah limpang ari pesan Allah Taala. Tegal nya sida lalu di didelakka Allah Taala diserang orang Babilon ke mai sida pulai nyadi ke ulun bansa bukai. Ba maya nya Ezekiel begendera meda bansa iya empu ukai semina udah mati tang udah nyadi rangkah nyadi tulang. Allah Taala ngasuh Ezekiel minta Roh Kudus ti disebut ribut ngesuhka seput iya ambika tulang nya tau idup. Penatai Roh Kudus nya seput Allah Taala ti ngerak mensia lalu meri sida pengidup ti baru ti dikumbai kitai born again tauka ada baru. Nya meh gaya mensia ke semina idup tubuh tang mati semengat enti enda diidupka baru ulih kesuh roh seput Roh Kudus. Tu tau nyadi ba kitai Kristian ke udah lenyau pengerindu ke Kristus. Kitai meda tu ba orang Kristian di Laodisia, Bup Pemandang bagi tiga. Sida tu buah bungas ketau Injil bala rasul Jesus kelia. Udah sida nerima Kristus, sida lalu diberekatka Tuhan enggau pemujur sereta penyamai dalam pengidup. Nyadi kelia, standard pengaya disukat ari pemayuh ulun, pemayuh jelu tupi, pemesai rumah, baju tebal tegaga ari bulu bedus enggau pemayuh emas enggau utai bukai. Tang pengaya sida tu narit ati sida badu agi rinduka Kristus. Pengarap sida lalu berengkah tendu ti disebut nyilu kuku. John begenera meda semengat orang Kristian di Laodisia ke udah bengkerap pengerindu ke Kristus. Taja pen sida iya kaya, mayuh pemisi, tang semengat sida iya merinsa, mensekin sereta buta. Taja pen sida ngena baju tebal ba tubuh sida tang semengat sida telanjai. Pemandang bagi tiga ayat 16 enggau 17. Tu tau nyadika kitai, ba kitai ke udah nerima pemandai pangkat besai enggau pengeraja dunya ari berekat Tuhan Jesus udah kitai ke nyambut Iya. Tang udah nya lalu kitai lalu ngelengkaka Iya. Ba mata dunya kitai dipeda kaya, tang ba semengat kitai puchat, kurus, buta sereta telanjai. Penatai Roh Kudus meri pengidup ti baru. Kitai meda ba Luke bagi lapan ayat 26 ngagai 39, lebuh Jesus ke ngelayang ke seberai tasik Galili lalu datai di Gedara, dia orang siku ke derasuk antu lalu nganti ngan udah nganti iya dia. Orang nya telanjai lalu diau ba pendam. Sereta sida antu ke ngerasuk orang nya. meda Jesus datai dia, sida lalu nyerauh takut lalu minta Jesus enda muai sida ngagai kebung neraka. Sida minta Jesus muru sida ngagai raban babi ke nyungkur semak nya. Udah bala antu tama ngagai raban babi, dia sida babi lalu gila lalu muai diri ke ai lalu mati lemas. Lebuh orang ari menua nya datai kia, dia sida meda orang ke dirasuk antu ke diau bependam udah suman. Iya ti telanjai suba diatu udah udah dirasukka enggau baju baru. Luke 8 ayat 35. Iya duduk ngimbai kaki Jesus. Iya nadai kasak-kasak agi laban selamat Jesus udah ngisi pengidup iya. Sapa meri iya baju nya? Ti enda Jesus empu. Indah enda baka Jesus ke udah-udah besinang mai baju ke iya lebuh ke ngelayang ke seberai ngagai Gedara. Tu meh ngelambang gaya orang ke nerima Jesus ke dalam pengidup sida. Suba sida chukup kamah ditelanjai ke antu enggau dosa. Tang diatu sida udah degari enggau baju Jesus iya nya pengelurus. Ingat, baju Jesus tau di tau merurut ari kitai. Enti semengat kitai majak kurus enda ditupi enggau jaku Allah Taala, baka Kristian di Laodisia ke semina nupi tubuh sida enggau pemakai dunya. Nama baju nya merurut reti nya semengat kitai telanjai. Ni maya Roh Kudus? Ni maya nuan nerima Roh Kudus? Ni maya iya datai ba kitai? Sekeda mensia nerima Roh Kudus sebedau sida dibaptisa, Surat Kereja Rasul bagi 10 ayat 44 ngagai 48. Benung Peter agi bejaku Roh Kudus datai ngagai orang ke ninga iya. Nitihka Paul, Roh Kudus disambut lebuh kitai dibaptisa, 1 Korin bagi 12 ayat 13. Bisi sekeda ngemeranka baptisa Roh Kudus tauka baptism of the Holy Spirit. Tang penyanggup baru nadai madah ke semua orang ke arap enda tau enda ngasaika baptism nya. Lebuh Jesus dibaptisa John ba Sungai Jordan, Roh Kudus entachang ari langit baka burung achang lalu inggap ba Jesus lebuh iya ke baru pansut ari ai. Reti nya Roh Kudus datai ba kitai lebuh kitai dibaptisa. Nya alai lebuh kitai dibaptisa, leka jaku kena maptisa kitai, Aku maptisa nuan dalam nama Apai, dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Allah Roh Kudus. Tang, tang ba Surat Kereja Rasul bagi 8 ayat 14 ngagai 17 madahka bisi rita orang di Samaria ke baru dibaptisa lalu bedau nerima Roh Kudus. John seduai Peter lalu dikirum ke Samaria laban sida rasul enggai arapka rita angin. Seduai iya endang ketuai indu gereja di Jerusalem. Seduai kin deka nentuka rita ti sebubu ngapa. Seduai kin awakka nerangka ngagai sida ke udah dibaptisa nya, sida endang udah tama ke dalam eklisia tauka Perintah Allah Taala. Nya meh mai reti sida udah nerima Roh Kudus. Nya alai Peter seduai John ke kin netapka sida udah amat nerima Roh Kudus. Tu meh kebuah Gereja Anglika ngatur sembiang betetap. Bishop ti dikelala nyadika penganti opis sida rasul kelia nampung tradisi sida rasul ke tau ngengkahka jari sida ba orang ke udah baptisa lalu netap sida enggau jaku, Tuhan keringka sanu tu enggau Roh Kudus Nuan. Reti nya bishop datai ambi ke nentuka tauka netapka sida udah nerima Roh Kudus lebuh sida ke dibaptisa. Lebuh Roh Kudus datai, iya nadai ngusak tauka nguyat kitai. Iya datai bejimat, gentle, as gentle as a dove, baka burung achang. Iya datai baka kesuh seput. Tang kelai kitai nemu iya bisi dalam kitai ari kitai berubah ulah, betukar runding, badu agi ngereja utai ke salah lalu baka orang ke gila ke degeraika Jesus tadi, kitai berengkah duduk ba kaki Jesus, berengkah ngenyemakka diri enggau iya lalu muji iya. Semina ulih kuasa Roh Kudus, kitai ulih ngangauka Allah Taala Aba tauka Apai, Rom bagi 8 ayat 15. Lalu semina ulih kuasa Roh Kudus kitai ulih ngangauka Jesus Tuhan munyi ke ba bacha kitai sadi 1 Korin bagi 12 ayat 3. Lalu iya mega ti meri kitai pemeri kena ngereja pengawa ba dunya tu. Lalu tu enda ulih di sebaka ke kitai pemeri Roh Kudus diberi ngagai siku enda sebaka enggau ke diberi ngagai siku. Tang semua nya dikena ngemesaika mulia iya, ngemansangka kereja iya ti tubuh iya ba dunya tu. Tang buah Roh Kudus nya diberi ngagai semua laban buah Roh Kudus tu nyadika ulah perangai gaya idup kitai ke nyadi mensia ke baru idup ngayanka mulia Tuhan ba dunya tu. Nya alai buah Roh Kudus enggau pemeri Roh Kudus tu enda sama. Buah kitai sama ngemansutka buah baka kayu. Lalu pemeri tu tadi diberi ngagai siku-siku enti enda sebaka. Aku nadai jam kena mansut ngemanjaika nya agi. Nya alai lebuh orang ke ngangauka Jesus Tuhan, iya nyebut nya ulih kuasa Roh Kudus. Tu ukai baka orang ke nyebut Oh my God tauka Oh Jesus Christ lebuh sida tekenyit, ringat tauka ngeransi. Sida nyebut nama Petara enggau Penebus dunya ukai enggau basa enggau nangi tang enggau empelita ti ditagang ba 10 pesan ti nya pesan ti ketiga. Anang nyebut nama Petara Allah Taala enggau empelita. Kristian anang nitihka gaya tu. Nya alai enti orang nya udah dibaptisa, ke endur iya patut nerima Roh Kudus nya lalu enda berubah ulah agi malik ke belakang berari. Berapa beberapa taun udah ngumbai diri Kristian tang agi betuaika antu, nya tau mai reti iya endang bedau ngesal ati lalu dosa iya bedau diampun. Lalu iya bedau nerima Roh Kudus. Ba maya gawai tu sida bekangauka antu enggau piring. Sida sigi nadai masa Roh Kudus ti udah diberi ke sida. Tauka munyi ke aku tadi, boleh jadi Roh Kudus endang nadai ba sida. Tang enti Roh Kudus bisi dalam sida, bekeni ko sida ka dibai sama duduk berimbai enggau bala antu ke udah diburu Allah Taala ari serega ke dikangau ke datai ngabang. Saint Paul bejaku ba 1 Korin bagi 10 ayat 20 munyi tu. Utai ti ko aku nya piring ti diberi orang ke enda nangika Allah Taala. Diberi sida ngagai antu, ukai ngagai Allah Taala. Aku enda ngasuh kita besaum enggau antu. Kita enda tau ngirup ari mangkuk Tuhan lalu ngirup mega ari mangkuk antu. Kita enda tau makai ba mija Tuhan lalu makai mega ba mija antu. Tauka kita endang sengaja nyungkak Tuhan chemuru. Kati kita kering agi ari iya? Nyemetak amat jaku Saint Paul tu ukai jaku Dennis Gimang, ke nagang Kristian ke udah ngirup darah Kristus ari mangkuk enggau makai tubuh Kristus ari mija sakramen Eukarista, lalu udah nya makai berimbai enggau bala antu. Ku Paul nanya kitai Kristian, Ke miring. Tu tanya iya, kati kita endang sengaja nyungkak Tuhan chemuru? Reti tu, reti chemuru tu ringat laban sayau. Tu sigi gaya pengasai entara laki enggau bini. Enti bini butang enggau orang bukai, dia laki tentu chemuru. Lalu enti dipajakka nya, tau ngujungka sarak. Tuhan chemuru laban kitai udah ditebus Iya ngena darah Iya ba kayu regang. Enti kitai miring, nya sigi ngemelika reti tauka ngemaruhka reti pemati Iya ke kitai. Ba penyanggup lama, baka ba Adat Lewi bagi 20 ayat 6 enggau ba seluruh bup Ezekiel bagi 16, ti dalam Bible English madahka orang Israel ke miring tauka nyembah petara bukai disebut nyundal tauka nyempit ngagai petara nya. Reti nya sida udah nyundal tauka nyual semengat sida ngagai antu. Nya alai ba 10 pesan, iya nya ba pesan ti ketujuh, tiap kali musin Lent. Enggau Advent, kitai nyebut anang butang, ingat ke tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Reti anang butang tu ukai semina anang butang enggau laki tauka bini orang, tang mega anang butang enggau antu. Sida antu tau butang laban sida endang ngelaban sereta nunsangka atur Allah Taala ari kelia. Antu Keling sigi kanji. Tiap iti menua endur iya bejalai, iya enda tau enda bebini. Enti nadai indu ke bajik ke manah, iya enda sanggu ngenyadika bunsu engkatak tauka bunsu keraput ambi ke bini sementara iya. Lalu utai tu tadi diterima Kumang ke bini Keling ke endang bini asal Keling ke madahka ngagai bala indu antu bunsu antu ke bukai ke butang enggau Keling nya, Ko Kumang, kita wai semina ngetau jambai aku ngetau padi. Kita semina empu ambai tang aku empu laki. Nya alai tu meh utai ke disebut laban aku kala ngelepaska siku indu ke dirasuk Kumang enggau siku gi indu antu ke benama Singgar. Nyadi indu tu berantu amat enti iya miau piring sebedau abis leka sebut ngagai tujuh manuk udah entula lu mati. Ti iya ngeranau piring, iya tau tetemu ke batu tauka taring ke nyadika pengaruh. Nya alai iya begulai enggau Sok Kumang, iya madahka amat bajik Kumang selalu mai iya bejalai ba madang bungai suah nyepa nyerupa ngenda ba rumah ngasuh bala anak iya nyerarat nyabak takut. Lalu iya madahka Kumang amat bajik tang lebuh ti iya ringat Kumang betaring mansutka taring. Nya alai, nya meh kebuah aku selalu nagang Kristian enggau Raban Pekit Kumang enggau Raban Pekit Keling. Laban reti nya tadi nuan nyukat tauka manding tauka equate ke gamal pemajik enggau penyigat kitai enggau antu ti mayuh rambang ti ngajar butang ti betaring lebuh iya udah ringat. Nya alai kitai tubuh kitai digaga Allah Taala Trinity pemungkal 1 bagi 26 madahka Allah Taala bejaku, Aram kitai ngaga mensia baka gamal kitai. Kitai digaga ulih Allah Apai, ulih Allah Anak, ulih Roh Roh Kudus. Roh Kudus ngaga kitai awakka kitai ulih endur Iya diau lebuh Iya datai ba baptisa ba hari Pentikos. Nya alai, kitai orang Kristian, aku tu enda bejaku ke orang ke ukai Kristian, kitai orang Kristian, kitai patut berunding panjai lebuh kitai ka enggau orang bepekit ke gamal pemajik enggau penyigat kitai. Tau kitai nukar nama pekit tu enggau nama utai bukai. Lalu badu meh kitai agi ngemulia ke sida antu. Lalu pulai ngagai kitai ke dibaptisa tadi, kitai dituchi ari dosa, diampun ulih Allah Taala, lalu nerima pengidup ti meruan. Kitai lalu ditanda, dichup ulih Roh Kudus. Kitai lalu nyadi anak Allah Taala. Ba 1 Peter 2:9, bisi beberapa minggu tu udah kitai ke udah dipadahka, madahka kitai nyadi bansa Israel ti baru. Raban pederi diraja enggau bansa ti kudus. Tu meh kebuah kitai maptisa anak mit ba ruang bilik ba ke ada ba ruang bilik Kristian laban sida mega sama bempu Perintah Allah Taala, Matthew 19:14 enggau 1 Korin 6 eh 1 1 Korin 1 ayat 16. Nyadi nyadi kitai nyadi anak Petara ti ngaga dunya enggau serega. Kitai ukai anak antu agi. Kitai diberi pangkat diraja. Nya meh pemesai status tauka peninggi pangkat kitai diberi Allah Taala ke ngaga dunya tu, ke bekuasa atas serega enggau bumi. Tang ni peh pemesai pangkat nuan ba dunya tu enti nuan miring dia semua status semengat enggau pangkat roh nuan deka abis sekali laban nuan udah nyempit ngagai antu. Semengat nuan telanjai. Reti telanjai dalam Bup Kudus madahka semua ti enggi nuan, dignity enggau morality udah teberunsai magang. Nadai value agi ba Allah Taala. Jesus udah telanjai ke kitai ba kuir gang, awakka gari diperurutka ari tubuh iya dikena iya ngari kitai enggau pengelurus. Lalu ulih bakal iya, bakal kitai ke udah derusak dosa tau disuman. 1 Peter 2:24. Ulih Roh Kudus di dalam kitai, enti nuan mati sehari tu, iya deka ke saksi nuan diau di serega. Baka iya ke besaksi ke Stephen sebedau Stephen ngapuh ngapuska seput lebuh iya ke ditungku orang enggau batu. Kereja Rasul 8:55. Laban iya tanda tauka seal tauka chop. Reti nya, iya netapka nuan tau diau di serega. Laban iya diau enggau nuan, dia iya mega besaksi ke orang ke merinsaka nuan, ke begedika nuan. Iya mega besaksi ke nuan enti nuan miring tauka besembahka antu. Allah Taala bejaku ba Adat Lewi bagi 20 ayat 16 munyi tu, Enti orang betanya ngagai orang ke bejaku enggau semengat orang ke udah mati, tauka betanya ngagai manang, aku deka ngelaban iya, lalu enda agi ngumbai iya anak aku. Tu jaku Allah Taala. Utai ti dirala Allah Taala, kereja nembiak Iya, iya nya orang Kristian. Aku enda bejaku ke orang ke ukai Kristian. Tu baka orang ke bekangau ke sebayan. Semengat orang ke udah mati diasuh datai ngabang mai ubat mai tuah. Tang keni ku nya ulih masuk akal asal ke sida agi dianyam ke baka raga lalu digaga ke kitai sungkup dipendam. Aku kala ninga sebana bala ke gawa perintah ke pindah gawa ngagai menua bansa Iban. Lebuh orang mai iya miring, iya madah kediri enda ngereja nya laban iya Kristian. Tang bala Iban enda nerima jaku iya. Ko sida, enti nuan enggai enggau kami miring, nuan anang gawa ba menua kami ditu laban tu menua Iban. Iban sigi miring, ukai Iban ti enda miring. Tu meh gaya kitai, kitai ngemba pangan diri. Kitai majak ke pangan diri nitih ke adat, nitih ke pengarap ke agama kitai. Kitai berat agi ke bansa ari ke berat ke Kristus. Tu baka orang di Gedara tadi ke muru Jesus ari menua sida, laban sida sayau agi ke babi sida ke udah dirasuk antu lalu muai diri ke tasik ari semengat sida ke tau bulih pengidup ti meruan. Segi agi kitai betuaika antu, kitai agi dalam sumpah. Saksi iya, kitai selalu sebana kediri tak semampai tinggal berari ari orang bukai. Aku enda ibuh enti bala kita bisi enda lantang ati ninga jaku ajar pagi tu. Tu sigi datai ari ati aku laban aku sinu ke bansa diri. Kelalu empai nyingkang tang agi selalu deka nikal baru baka orang Israel ke udah pansut ari Ejip tang agi deka pulai ke Ejip nyadi ke ulun dosa baru. Nya alai bekeni ko kitai ulih bejaku ke utai dikumbai discipleship, bekeni ko kitai tau ngambuh nyikap bala kitai nyadi rasul Kristus laban mayuh bala ke ngaku diri Kristian endang agi pagan dalam ati, endang agi petang dalam ulah. Bekeni ko mai nembiak ke udah manggai 15 taun niki ngagai sekula sekondari laban tikas penemu tikas pelajar iya endang agi naka ke ba kindergarten. Tang aku challenge semua kitai ke ninga jaku ajar pagi tu. Tu tanggungjawab kitai semua. Jesus udah madah ke ba Mark bagi lapan ayat 38 enggau ba Luke 9:26, Orang ke malu ke aku, ko Jesus, enggau malu ke ajar aku, Anak Mensia deka mega malu ke orang nya lebuh iya datai enggau mulia iya ila. Enda ibuh nuan jai ba mensia laban sida iya bedau mereti. Tang nuan deka ngasuh Tuhan temegah ati. Nya alai anang enggai ngembuan pengadang ampa. Nya alai anang agi ngembuan pengadang ampa enggau pengelepas tiru. Anang agi ngumbai pengarap ke betuai ke Jesus agi ulih bai aum juak enggau antu. Allah Taala chemburu, Iya enda ulih ditipu. Tuhan Jesus ba Matthew tujuh ayat 19 bejaku, Kita deka ngelala sida ari buah, iya nya ari ulah enggau perangai sida. Buah, eh nya Bup Kudus madah, kayu ke enda mansutka buah ke manah deka ditebang lalu dibuai ngagai api. Matthew 3 ayat 10. Nya alai berunding panjai anang agi nyadi Kristian tiru. Utai tiru sigi enda tan lama, nama udah kena pemasin mimit iya lalu tegar. Nama udah kena pechik ai iya lalu tabar. Kitai suah ninga kompeni ke ngaga barang original nawa ngesu orang ke ngaga barang tiru tauka barang cetak rumpak laban sida nipu orang. Roh Kudus ulih ninggalka kitai. Iya ninggalka Samson ke ngamahka diri enggau indu sundal orang Pilistin ke nyembah petara bukai. Samson udah abis pengering. Samson lalu abis semua pengering enggau digniti iya. Kereja iya, kejang iya dibunuh, mata iya dulu dikerebuk munsuh iya. Saul ke ensepi diri raja, enggai ninga jaku nabi iya Samuel ke ngujungka iya dikeringatka Allah Taala. 1 Samuel. Bagi 16 ayat 14 madahka Roh Kudus ninggalka Saul. Udah Roh Kudus ninggalka Saul, dia roh jai tersebut antu lalu tama Saul. Lalu Saul nyadi raja ngena kuasa antu. Bup Kudus mayuh ngajar orang ke arapka Allah Taala ke udah madah enggau kitai orang ke arap ke Allah Taala manah amat berengkah ari pun tang nyau datai ba ujung jalai sida lalu terlincir. Bup Kudus eh, The Book of Common Prayer disalin nyadi surat sembiang mirah bisi nyebut siti sampi ke minta Tuhan anang ngambi Roh Kudus nuan ari kami. Enti Roh Kudus udah ninggalka kitai reti nya kitai belengka ari Jesus lalu belengka ari Allah Taala laban sida tiga endang siku. Kitai lalu nyadi rangkah. Pengelepas kitai abis, kitai udah ba rantu jalai ngagai pengerusak ti belama iya. Sitan nemu bepusin tauka nunsangka runding tauka emosi kitai awakka kitai enda berundingka pengelepas ti bendar. Nya alai mayuh orang nanya, Nama kebuah aku enda tau miring? Indah sanu deh miring, Kristian meh sida. Anang bechunto ba orang ke agi ngumbai diri Kristian tang udah nyadi rangkah tauka ampa. Sida amat agi ngumbai diri Kristian, bisi sijil baptisa, bisi sijil betetap. Tang semengat sida udah telanjai. Pengelepas udah lenyau ari sida. Roh Kudus udah ninggalka sida. Enti sida parai, sida sigi ulih ditumbakka ba kubur Kristian, tang kubur enda ulih nyadika gerinti semengat sida tau diau di serega. Kitai patut bechunto ba Jesus. Bup Kudus bacha awakka kitai enda limpang ari jalai Kristian ti bendar. Nya alai kedua, nama pengawa Roh Kudus? 2 Korin bagi 1 ayat 21 enggau Episus 1 ayat 13 enggau 14 madahka Roh Kudus diberi ke kitai nyadika kelai tauka tanda tauka chop munyi ke sebutka tadi, tanda kitai enggi Allah Taala, dempu Allah Taala. Lalu iya diau dalam kitai. Ba jaku Peter madahka Nabi Joel tadi, madahka Allah Taala deka meri ke kitai roh ngagai ulun iya, kena ulun iya gawa. Kitai tu ulun Allah Taala, Kristianos, reti nya kitai ulun Kristus. Lalu nya kebuah jaku nya kitai dempu enggi Allah Taala. Kitai dah dibeli oleh darah Kristus. Nya alai kitai begunaka Roh Kudus. Tadi aku madah Roh Kudus meri pengidup ti baru ke kitai. Ba surat Kereja Rasul bagi 1 ayat 8, Tuhan Jesus bejaku, Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun di atas kita, lalu Iya deka nyadi saksi Aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria ngagai pengujung dunya. Dua iti utai ditemu ditu, Roh Kudus deka nyadika kuasa kitai. Iya deka nyadi kuasa ari dalam kitai, bekereja ari ati kitai. Nya alai Kristian enda ulih ngenemuka diri ngereja utai ke Allah Taala. Sida nguji ngena penemu, pemandai tauka pengering diri ngereja pengawa tang nadai mansutka asil, nadai mansutka buah ke lebat. Kitai tau numbuhka macham-macham program, ngatur macham-macham aktiviti gereja tang tau tak nadai pengujung. Semina dipeda, semina ke bisi dipeda aja. Ambi ke banding kitai ngatur semina pasal ajar Kristian betuaika Kristus tang udah abis semina orang pulai ngagai pelangkan baru. Kedua, Roh Kudus ke diberi ke kitai Iya deka besaksika Kristus. Reti nya Iya enggai disimpan dalam kandi tanchut. Iya deka ngena kitai besaksika Kristus ba dunya tu ba dini endur Iya mai kitai bejalai. Sekeda bala pengajar di menua ulu enda semina tak semin tak nerima eh, enda semina tak ngajar kurikulum sekula aja lalu enda semina tak nerima gaji ba tiap bulan. Sida besaksi ke Kristus. Udah lepas jam belajar, sida mai bala nembiak ninga ke jaku Tuhan, belagu muji Tuhan lalu besampi. Sida tu baka kayu ke bebuah lebat. Tang berapa iku Kristian bukai ke agi rumbau ke lalu enda nemu ngena peluang baka tu. Sekeda bala ke gawa ba supermarket ensepi diri enda ulih selalu besembiang ke gereja lalu ngaduka gempuru bala ke sama gawa enggau sida lalu ngiga endur endur sida empuru lalu ngangauka pederi datai kia mai jaku Tuhan lalu nguluka sida besampi. Lalu sida ke udah ngulu house group, Bible study group lalu numbuhka Bible study group belajar Bup Kudus ba rumah sida iya empu. Nya ke dikereja bala kami ba Kota Semerahan ditu. Di rumah panjai bala sida ke pulai sigi enda ninggalka Roh Kudus di Kuching ditu. Datai di rumah orang bukai miring bekangauka antu di ruai tang sida ngempuru enggau diri sebilik di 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 bilik minta tulu ilindung Tuhan lalu ngampun sida ke ngumbai diri Kristian tang agi ngangau petara bukai di ruai. Jesus bejaku ba Luke 17 ayat 3b. Enti menyadi nuan bedosa, rara iya, lalu enti iya nesal ati, ampun. Nya alai anang takut, menyadi dalam Kristus ngerara orang ke udah salah pejalai. Enti sida ngasika nuan ke penguntung sida, enti sida iya enggai ningaka nuan, sida iya empu rugi. Saint Paul ba Episus bagi empat ayat 30 madahka kitai, orang ke enggai ngemansangka pengarap orang bukai ba maya ti patut. Ngambika jaku nya merekatka sida ke ninga, deka ngenusahka Roh Kudus ke diau dalam sida. Kebuah pia laban tuju Roh Kudus sigi deka besaksika Kristus ngena kitai ngagai orang bukai. Peratika ari ayat tu berapa iku Kristian udah puntan ngereja pengawa dasuh Tuhan kereja kitai. Kebuah nya iya meri Roh Kudus iya ke kitai. Lebuh Roh Kudus datai ba bala sida rasul, Iya bemunyi ti disebut munyi ribut biau balai Surat Kereja Rasul bagi dua ayat dua. Ribut tu ulih numbang sereta ngerumpang utai. Kitai meda iya numbang lalu ngalihka pengidup lama bala orang berikan, indu sundal, tuai agama, pengumpul chukai enggau orang bukai nyadi mensia ti baru sereta ulih segulai enggau pangan diri. Dulu ari nya kitai ninga ba John 20 ayat 19, sida nambit diri ba bilik sadau takut tuai orang Judah nangkap sida. Sida kurang pengarap, sida enda nemu atur enggau tuju Allah Taala ke sida. Tang udah Roh Kudus datai datas sida, sida lalu diisi enggau pemerani sereta begempung ati ke nadai kala udah baka nya dulu ari nya. Kitai meda pengawa sida rasul udah nya ke ngerembaika Perintah Allah Taala enggau chukup berani. Sama Peter ti nya tadi ke besangkal ke Jesus, Aku enda ngelala iya, lalu 53 hari udah nya, iya meri jaku ajar ti keterubah besaksi ke enggau chukup berani ke pasal Jesus munyi ke dibacha ke kitai ba Surat Kereja Rasul bagi dua tadi. Surat Kereja Rasul bagi 17 ayat 6 nyebut nyawa orang manjung pasal pengawa sida rasul. Here are those who are turning the world upside down. Peda sida tu orang ke nunsang ke udah nunsang ke dunya. Tu meh kuasa Roh Kudus ngena kitai ngereja utai ke besai ke Allah Taala ba dunya tu. Kelia orang ke bisi tua Yang enggau Semang dikumbai berantu. Sida Yang tu nyadi kuasa kena aki kitai bekayau ngiga pala ambi ke digantung di ruai. Diatu orang ke bisi Roh Kudus dikumbai anak Allah Taala, bansa ti kudus, imam diraja, bansa ke udah dipilih Tuhan. Roh Kudus nyadika kuasa kitai ngiga semengat mensia awakka bulih pengidup ti meruan dalam Perintah Serega. Nya alai kena ku nutup jaku pagi tu, Krismas endur nyelamat pengada Jesus. Pentikos endur nyelamat pengada gereja. Pentikos tu endur Tuhan Jesus mindahka kuasa iya ngagai sida rasul nirika gereja iya ba dunya tu. Diatu kuasa nya udah diberi iya ke aku enggau ke nuan. Pentikos tu ukai endur kitai agi nyadi penuntun nengkila ke utai tauka ministri ti dikereja orang bukai. Tang madah ke kitai patut berengkah laban kitai endang udah sama disikap enggau Roh Kudus ti sama lalu meri diri enggau regas ke pengawa besaksi ke Kristus kelebih agi ngagai bansa kitai ke agi jauh amat nemu penampak Allah Taala. Ba maya gawai tu kitai ukai semina enda diasuh ngabang. Sida antu pen enda meh tau dikumbai datai. Ba Bup Kudus kitai dikumbai ba Bup Kudus sida tu dikumbai roh jai. Iban pen nyemaka ke utai ke jai baka antu baka jelu. Roh Kudus enda ibuh dikumbai ngabang laban iya endang semampai diau enggau kitai. Nya alai intu gawai bansa kitai enggau Roh Kudus, enggau Allah Anak, enggau Allah Apai. Ukai enggau kuasa bukai ke nadai ngaga sereta nyelamatka semengat kitai. Ayan kebuah Roh Kudus, kelebih agi nagang pengingin tubuh ke deka pakai ke arak laban bau arak tau nepuk Roh Kudus dalam kitai. Laban Iya kudus, lalu enti kitai ngamahka diri enggau mutah mansutka jaku kamah, tau lalu nyadi mangah laban udah dituga ai bisa, Iya tau ninggalka kitai. Semengat kitai pulai nyadi rangkah baru. Nyelai anang enda bebasa ke Roh Kudus diberi Tuhan nyadi kechup tanda kesil ngagai ke kitai peranak serega ba dunya tu. Nyelai ingat ke tuju iya sigi deka ngena kitai ngemulia ke Allah Taala. Nyelai kena aku ngujung ke jaku ajar pagi tu aku mai kitai nyanyi pantun, pantun kena hari Pentikos kena maya sembiang betetap pantun 31 ba surat pantun. Roh Al-Kudus datai kitu Berika kami terang ti tentu Nuan meri penemu ngena Enggau kuasa mayuh tunga. Berkat nuan ari atas ngasuh idup nyamai badas. Nuan ke nyap ati petang Nyambut ajar Jesus magang. Asuh. Bantu.